Khajang takhuk tei bukhuk song, ang tongo Madhu Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Tini o jaga ang je jaga bachajak hwnkha hwnkhe obo khe Jongpara. Taini bumung hwnkha hwnkhe Kalachan Debbarma. Bini ang puila sai khwnagrano, hwnkhe tarpore bini bukhuk twi chwng khwnalai phinai. Daini bumung Kalachan, hwnkhe tei kaisa tongmani hwnkha hwnkhe Chikonya. Khe bini bihik bo thwikha, bwsa khoroknwi bo thwikha. Bihik bai borok ma tongyangmani hwnkha hwnkhe prai 43 bosor kakha. Khe bwsa okra hwnkha hwnkhe prai 23 bosor wngkha hwnkhe no thwi thangkha. 23 bosoro okra bwrwi thwikha. Tarpore hwnkhe bwsa kusu chwla tongmani bo hwnkha hwnkhe 10 bosor boyosono thwi thangkha. Hwnkhe tabuk borok saichungno tongo. Hwnkhe bwsa okra hamya kwlai phuru borokni jaga jomi tongmani phalwi naibaikha. Phalwi naibai pai jaga paikha, tabuk hwnkha hwnkhe borokni nokthai simi tong sio. Tabuk hwnkha hwnkhe bihik thwikha, bwsa khoroknwi thwikha, tabuk khe dai simi tong sio. Tabuk khe tei kunu kwrwikha. Hwnkhe dai tabuk nwng tabuk tamo khlaisa? Tabuk de? Ta khe kisa misa bata rok mano. Hwnkhe tai? Rega tango. Tai? Hwnkhe bono so kisa misa ma tangkhe ba rang mano. Hwnkhe tei tamo khlai? Ba, o bazar o kisa mi ma pharo, ha jor tingta. Bazar pharwi sa o hwnkhe bata rok kisa mano hwnkhe jai samung mankhe samung tangkha aswk si. Hwnkhe tei kisa hwnkha hwnkhe bini nok kisa phunglai sini chwng. Nok. Hwnkhe chwng bini nok kisa norokno phunukbai pai hwnkha hwnkhe tei kisa chwng thanglai phirano. Obo hwnkhe bo bazar pharna bagwi ni wa phar tonmani do, norokno short short khe kisa phunuk sini. Bini bo nungkho doglam khe khaklumjak tin kaisa ni, hwnkhe yang bi songmani, bo songmai sa amarok, hwnkhe yang tei kisa phunuk sini. Borokni obo yang kaisa phorki tongo, obo bo yang tei glang glang no. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe yang tei hwnkha hwnkhe kun kwrwi ri khlaijak. Glang glang. Hwnkhe tei kaisa yang bo tong sio, bini doglam hwnkhe obo hai. Chwng norokno pura phunuknani chesta khaino. Hwnkhe bini ta kaisa hwnkha hwnkhe chumjaknai kwrwi. Chumjaknai ko naisidi. Oro obo nwng thuka matwr no oro roko kha manwi no nini bothra jeska bono phaisinai. Sinjo thubui tongma hai tako. Hwnkhe bo hao no thuo. Hwnkhe bini yang phunuk sidi. Yang phunuk phai sidi bini mai tonma jaga bo. Bini mairum tonma jaga bo kwrwi kha. Mairum kwrwi kha na? Mairum bo kwrwi kha. Mairum tonjaknai bo kisa tisa phunuk sini ko. Yang phunuk sidi. Yang o tola. Mairum tonjaknai bo pajak. Mairum tei 1 kg rok tong khuna. Hwnkhe bo thumani kisa phunuk sidi. Bo thumani bini ro tei kunu kwrwi na chumjaknai hwnwi tongo na, obo bo ma rwng suka. Hwnkhe pura norokno tabuk bini nok phunukbai khe hwnkhe obo hai ma chumya, ma kanya, kaham ma thuya, kaham ma chaya, obo twi bororokno kisa sak ma chumthwng, ma kanthwng hwnwi Sir Ranjit rohormani a manwino chwng tini twi phaikha, chumjaknai bai tei komol rok. Hwnkha hwnkhe obo satta phunukmani bisingo bo kaisa obo naithokjakha. Hwnkhe khe obo chwngno kisa phunuk, chumui phunuk sita, hwnkhe tei o rohornai bo, bo kisa nuk sita. Hwnkhe dai obo nwng naithokjak khna le? Naithokjak nai rego. Hwnkha hwnkhe obo hai nini agi the tong? Kwrwi. Kwrwi na? Kwrwi. Hwnkhe chumui phunuk sidi kisa chwngno. Chumani kisa nai tonglai sinai chwng. Tabuk khe pura naithothok wng tongkha, obo khe Sir Ranjit rohormani. Hwnkhe tei kaisa tongo komol, abo bo bono rohormani, bono tei kisa phunuk naisini. Na naithoka nai begedi, norok bo kisa sahor si ta bo. Bahai ma to aram da nang? Chumani phan. Aram no. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe, obo hwnkha khe komol, rijai ta komol no hwna, blanket. Obo khe nini bagwi simi do. Dai romgadi. Obo bo, obo khe Bisramganj ni Laltila ni Sir Ranjit rohormani. Norok bwskang video rogo bo nuknai bini mwkhang do. Hwnkhe ang tini bo kisa ri rwano. Obo phiyalwi naigidi bwswk tor. Chumui naigidi, sakin chumui naisidi. O komol hwnkha hwnkhe Sir Ranjit rohormani bisingo je chumjaknai tongma bo bono rohormani. Tabuk khe pura thas nung tongkha hai se. Hwnkhe bo puila phuru bahai khe ma thu, bahai khe ma cha aborok bo norokno kisa phunukgani. Bo puila thumani aborok bo. Khe tabuk do aram khe muktwi thangsinai hai bwkha kha khao. Khe tabuk wngkha bini chuki rok kwrwi kho. Hwnkha hwnkhe tola bojaknai rok kwrwi kho, chumjaknai de wngkha, tola bojaknai kwrwi kho ta. Sir Ranjit nono khulumkha. Ano kamung sumung bar phaima bagwi ang nono hamjakha chuba. Video nugwi. Obo ek, hwnkhe norok naitong si do, jacket ek, omo dam bwswk 2500 no kamo? Do, acha. Hwnkhe obo hwnkha khe, obo do, jingkhe duita. Duita lekha baigrani chwng. Arpore tinta. Arpore charta. Obo bai hwnkha khe pasta. Hwnkhe obo bai hwnkhe soita. Obo hwnkhe satta. Hwnkhe o jaga tongo komol. Bo miya pai tongkha, beng miya paibaimani mang. Aro satta, oro charta na. Komol charta. Hwnkhe tinini bagwi aswk nung laisinai, jotono no hambai.